Israel dann kënnt net zu Roz an der Woche manifestéiert volle Géintpläng vun der Regierung Justiz ze reforméieren. Land riskeiert vun der Demokratie an eng Diktatur ze rëtschen. Wie dot war an Norrichten aus dem Ausland lo am Resumé vum Petzberz. Et si Studenten an Akademiker, die op d'Stroos ginn niet gefo gesinn, die vun der rechtsnationalistischer Regierung an ihrer Majoritéit an der Knesset ausgeht, awer net nëmmen. Et sinn Leiit aus allen Alters a Bildungsklasse mittlerweile. Haut gouf e Gesetz ratifizeiert, dat quasi keng Ëmstänn mit zouléist nach denen e Premier nach Mis zrécktreten. Mam Netanyahu, den Amment selver wennst Korruption ugeklot ass, huet vollleg verstan, a wie eng Richtung et soll goen. What we're doing here is we're fighting for our lives. Wir kämpfen hai ëmmerst Lewen. Als jüdischt Volk an engem Staat, den mat 75 Joer opgebaut hunn. Wir kämpfen, weil ma speere wat am Gangen ass ze geschéien, a mir ginn aus Negers. Mir richten en Appell und Regierung, dat ze stoppen an ons jüdischt Osterfest an der Freiheit feieren ze losen. Celebration of Passover, of freedom together. 12 vun den Euthanasien an Holland klëmmt. D'lächt Joer goufen et iwwer 4.100 Demanten fir den assistéierten Dout. 1240 Personen hire Wëlle gouf respektéiert, dat se Plus vun 11% zu 2021. Iwer Talschen vun de Leiit hunn iwwer 70 Joer 60% vun den Demanten goufen vu Fra gemacht. 2/3 vore Krebspatienten. Zu Gijon an Asturien am Norde vu Spurien huet ArcelorMittal missen en Heigewen ausschalten, no dem se zu engem Brand kom am Stohlwirk. Maderbeter hätten kënne mat Zeit evakuiert ginn an net wie Kengmaps geschitt, méi de Materialschwert wie heich. Den Heigewen A vum Wirk wie net méi ze gebrauchen. Den Öwen wo reicht zante dem lächte Mounderem funktionéieren. Am September lächt Joer goufen Ruf gefuer wenns der schlechter Konjunktur an den heichen Energiepreiser.